Ebee ka unu si, Biafra? Ebee ka unu si, Biafra? Aga m ahapụ Biafra gawa ebe ọzọ ga biri. Aga m ahapụ Biafra gawa ebe ọzọ ga biri. Biafra ga-adị. Ojukwu finally took his people out of Nigeria. Biafra was proclaimed. My people, we don come again today. Na Nnabuike Nnadi, the voice of Biafra. We dey thank everybody wey send message because we no fit name again because they plenty. Dey thank una. People wey dey encourage us, we dey thank una. Our today's topic na about this Igbo and Jewish thing wey dey happen. Some people say we be Igbo. Some people say no, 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 we be Jews. Say we come from Israel. But before we dey go that one, we dey talk about that one. Get wetin happen wey just dey vex me. Wey one man wey dey say him be professor, wey dey say na Mohammed or wetin dey call am. Professor dey give lecture, dey talk say na Igbo people dey cause drug abuse for northern Nigeria. The thing pain me sotey, but I no wan make we take because wetin that man talk go dey insult the whole Hausa, because that man wey you see there no fit no be Hausa man. E fit be part of the skills, part of the tricks to really divide the ordinary people. Because they don dey use the same trick. Because anybody wey say him be intellectual or professor or anything wey him call himself suppose know wetin dey cause drug abuse for any country, any place. When people dey poor, when people dey hopeless, when there's unfair distribution of wealth, people dey resort to alcoholism, drug abuse. Even some people dey put head for religion so that dem go get that small relief. E dey everywhere for the world. If you go for India, e dey, China, e dey. Even the Islamic countries, Saudi Arabia, all of them, people dey take drugs. No be Igbo people carry am dey go that place. So understand wetin this man dey try to do. This man wey dey talk like somebody wey no get sense. Understand wetin dey try to do. Maybe e no get sense true true, or say e wan further plant seeds. Because these people don see say nothing, the power wey dey give their man Buhari, e never use am do anything. E never achieve anything. So wetin they wan use hold the ordinary people wey dey suffer now, na that divide and rule. Na why that man come, I believe say na why that man wey be professor come make that kind statement wey no get sense. We for our land, for Igbo land, we dey see people dey sell maganu, bruntash. No be Igbo people now. That one na drug now. But we just dey adopt our people. Because I don read many articles, I don read, people don read issue statement, dey insult the whole Hausa, don brush the whole people with one brush. We don pass that level. So make we go back for wetin carry us come today. Na Igbo and Jews. We don see many documentary. Even as we dey talk now, e get the documentary wey these people wan start again. Say Igbo people na Jews. Say na lost tribe of Israel. In fact, some people don even enter our land. Some white people wey say they be Jews come dey take our people blood. Which kind insult be that one? Na dem suppose test us, or na we go test them? You don see where pikin born his papa? Who be the Jews? Who be the Igbo people? Make we talk am so that we go relate this thing well. Even our intellectual wey don write books. If you write book when you no get enough information, if you get enough information, critique yourself. Na the sign of intelligence. Tutmosis the first critique himself. Akhenaten critique himself. Bertrand Russell, René Descartes, all of them critique themselves. When you get, even Karl Marx. Because we get records, archaeological evidence, historical evidence. Who we be, we know who we be. I know who I be. I be Igbo man. I no come from Jerusalem. I no be lost. It's an insult to see, call the great Igbo people lost tribe. Do you know the psychology behind the term lost? When you admit say you be lost person, then you go need somebody wey go show you the way. That is when you need a Messiah. That is when you need a savior. That is psychology. Why you think say out of the so-called 12 tribes, the two wey dey na white people, the ones wey lost na African and Asian people? You no understand am? Now make we begin talk about which people be Jews. Make we go from their own book wey dey derive this their history, from Torah, from Talmud, wey we dey call Old Testament. They say Abraham na him be their papa, their number one papa. Now make we go follow that logic, because I no wan make our people dem tangle with wetin they no understand. Abraham be their papa. If you go for Old Testament, they say Abraham come from Ur. UR na how the Bible spell am. From Mesopotamia, present day Iran. Abraham marry. He marry Sarah. Sarah no fit born early. Sarah get one housemaid wey come from Africa, Egypt. He come born Ishmael. Sarah come later carry belle, come born Isaac. Now, one papa born these two people, Isaac, Ishmael. Ishmael no come be Jew. Ishmael come be Arab. Understand? I'm coming. No, just follow me dey waka. No vex, because I know say many of us wey don dey deep into religion dey vex when somebody wan talk something. Even me, I practice Judaism for 13 years. If you tell me in those days say I no be Jew, I go fight you. Now Abraham born these two people. Ishmael come be Arab. Isaac come be Jew. Na one papa born them o. E be like as I dey now, I marry woman from my town. My first son. I come get another woman wey my wife bring for me, wey from another side of Africa. He come born my first son. That my first son come be Hausa. Come born second one. Second one come be Yoruba. E make sense? Now make we dey go. This Isaac now, wey Abraham born, come born twins. Esau, first son, Jacob, second son. Esau wey be first son, no be Jew. He come be Edomite. Jacob, wey be second son, na twins o, from one womb, one mama. Jacob come be the Jew. Understand? Do you know what a race is? Do you know what ethnicity is? You don see where two people from one womb come be different race, different ethnicity? Because I wan make Igbo understand the kind of things wey they wan entangle themselves with, things wey no make sense. Even the Bible, I think Paul write am for, if you go to Galatians 4, from 21, read down to 26. E dey tell you say that story of Sarah, all these people, you know, say na allegory. Allegory, e never happened. You understand? Na allegory. The same way we get our own allegory from our own area. Things wey no happen, but we dey wan use am send a message, send a lesson. Now, make we go begin know which people begin try to use mythology turn am into history. The first person wey try to do this thing na one man in first century AD wey dem dey call Josephus. Josephus was the first person wey try to carry everything wey dey Old Testament put am as history. So Josephus na him come begin write say these people wey we later come dey call Jew, he use the term house of Israel, house of David, say they be one race. He carry everything wey dey for Torah, for Old Testament, come bam, land am for his book. So the early intellectuals of those days critique the work, throw it, put the work inside dustbin, say e no make sense. Nobody talk about this thing until 1,600 years later. New intellectuals from Europe, Germany, France, wey be Jews, Jews in the sense of religious group, na dem start this same thing again. Many of them, I.M. Jost, e get many of them. The other one na Marcus. But the person wey come really give this thing strong foundation na one man wey dey call Moses Hess. Moses Hess na Karl Marx friend. I think he wrote that book in 1860, 1868, something like that. The book na Jerusalem and Rome, the Last Nationalist Question. They wan prove say Israel, these Jews na race. So as him write am, other students, the whole of university everywhere for Europe, all the Jew people from Jewish background, Jewish in terms of religious group, come begin dey write am as article, as assignment. One man come expand am go far. That man na Henry Graetz. Graetz is spelled GRAETZ. Na him come write one powerful book, publish everything, everybody dey shout say, "Oh, these people don be race." But something come happen. Darwin come publish his book, Origin of Species, ridicule the entire creation story. So you know wetin these Jewish scholars do? They begin to edit their works. Come dey take away all the creation mythology o, come dey take away all the miracles. Before you come repackage am, their work, make e look scientific. And na that thing now wey many Igbo intellectuals don copy. Now, how we even come become this Jew wey dey call us today? The first people wey begin this idea na British Empire. First, one of the scholars claim say one sultan for north in 18 something, when he ask am which people dey live our side, he say na Jews. He say na Jews dey live that side. That was the first time wey this Jewish thing come begin dey raise head. So when the British Empire come finally remove Ezenri Obalike, Ezenri Obalike na 1911 they remove am. Ezenri Obalike, until they remove am, no talk say they be Jews. Hear it again. E no book, Nostradamus, na im follow the problem between Ezenri Obalike and the British Empire until they remove am from the seat. But when they remove Ezenri Obalike, Britain still no fit control the land wey they remove, because they do am every part of Igbo land. They remove the people wey dey hold the culture. Because the first thing wey the British Empire wan achieve na to destroy our identity, destroy our education system, destroy our political system, destroy our spirituality. 6 years later, in 1917, British archaeologists, government go begin dey dig hole for Nri. 500 feet, go dig out something wey they use say they write for Aramaic, say they write am Gad. Gad. They begin celebrate that, "Oh, these people true true na the Jews they be, na Jews they be." People wey wan destroy our identity. You no ask yourself wetin dem dey do for 500 feet. No be the kind of thing wey happen for Igbo-Ukwu. Igbo-Ukwu own be say somebody dey dig pit toilet, I think Mazi Anozie come see that thing. Na im make archaeology go begin dey dig Igbo-Ukwu. This one be say British people use their hand go dey dig place, come comot something. Before you dey know, one of those Ezenri people, because when they comot Eze Obalike, they replace am with red cap chiefs. People wey dey brainwash, people wey dey call efulefu, yeah, for Igbo land. Na im they use replace all the great priests wey we get for our lands, powerful people. Na those ones come begin go build one, say begin call am Obugad. We say they come from Israel. Eze Obalike and the other Ezenri, none of them know where Israel dey or Jerusalem. Now, make we even begin dey do the comparison. The reason why they say Igbo people na Jews. Wetin dem dey call cross-cultural relationship or similarities. They say we get the same culture, say we dey sacrifice this way, the thing we talk about women, the thing we talk. E get the same other people wey even Yoruba, Benin, if you go Ghana, if you go Kenya, if you go, we get people wey dey behave that. Even in ancient Rome, dem dey do sacrifice, dey pour blood inside ground, dey cover. E get wetin be integral part of every culture. These people they call Jews, they get four market days. Then they use kola nut as we dey use am, they welcome people, they share am the way we dey share am. You know the meaning of that thing? They get age grade system. E get wetin be wetin we get wey be integral part. Because I no wan make we go dey claim say we be people wey we suppose big pass. I no dey talk big pass in a very derogatory, people wey we old pass. You understand? You dey say we dey behave. They come dey quote Equiano, Olaudah Equiano, say e right. I don read the book. Go buy the book. His memoir, wey he write 17 something, allow them meet these people. Say these people dey behave like Igbo, Igbo dey behave like them. Either say na Igbo give birth to them or na dem give. Na the statement wey he make. Other authors don dey cry, "Ekwa no say we be Jews, Ekwa no say we be Jews." These things na inferiority complex mixed with ignorance. Na im dey make the, if you know who you be, you no go dey claim say you be something wey you no be. Now, make we even go to archaeological evidence. In a place called Ugwuele, Oduru Okigwe, some years back, archaeologists excavated that place. Do you know the hand axe? Hand axe na instrument, tools that they used during the Stone Age. The hand axe wey they excavated that place, even eight lorries no fit carry them. Na the highest ever excavated, showing that people live there between 200,000 to 500,000. Do you know the strange thing? The hand axe wey dey be excavated other parts of the world, India, China, Argentina, Mexico, they trace them to that same place. So it means that our ancestors, ndị egede na ndị mbụ, they already know say no be only them dey live on this earth. They believe that the earth is one family. So anything wey dem dey produce, they no dey produce anything, only thing wey dem dey chop or dem dey use, they were already exporting. I mean, over 100,000 years ago, our ancestors were exporting goods. So we've been on this earth for thousands of years. Now, Abraham, which time when he exist? The theologians say Abraham bin exist between 1800 to 2000 BC. The iron melting center discovered in Lejja and other Nsukka environ, wey dey go carbon date for Oxford, they say that thing was there 4000 BC. That is 2000 years older than Abraham. So there were industries in Igbo land even before Abraham. That is, if Abraham ever existed. But we no wan go that direction. Because I want our people to know who they be. Because if you go to museums in the world, see wetin Igbo ancestors use hand produce wey dey there. Go and show me the one wey these people we call Jews produce. Because tomorrow, dem go begin claim say na dem be those people wey live for Igbo, and our intellectuals go begin celebrate them. Because they try am for Egypt until Cheikh Anta Diop come write his book, expose everything, everybody take off. We be Igbo. We are the ancient people, the masters of the universe. Even the ancient Benin people, they call us name. People that stand up to greet kings. The food wey we give world, okra, from our land, we give am to the whole world. Some people dey talk say, "Hey, Igbo people dey go, because Igbo people dey for Israel." Of course, our ancestors travel all over the world. China, if you go China, you go hear Igbo language for China. In fact, the first Chinese emperor na Emperor Yi, wey dey later reduce to Yi. It was Mao during the Chinese Revolution wey change that name to Emperor Yu, because they wanted the name to sound Chinese. If you go Japan, language, they get many Igbo languages. German, English, get many Igbo languages. We are the masters of the universe. We were here before other people. Go and read your history if you no know who you be. So other comparison be say we dey travel like the Jews. It's an insult. Na Jews, these people you call Jews, na dem dey travel like us. We are everywhere in the world. Even if you go to Peru, Paraguay, Uruguay, we dey there. Go to Togo, Ghana, Chad, everywhere. Angola, wey you dey talk, before they name that place Angola, it was Matamba. Their last queen was Nzinga. If you go to Zambia, Zimbabwe, dem dey bear Igbo names. Kenya, dem dey bear Igbo names. Now we move from our land to other parts. We were priests. We get priest, one of the oldest priestly lineage. In fact, make I tell you this story. As at 1960 something, in 1960s, Israeli government sent delegate to a place called Akwete, looking for a man called Dekekelolo, a great prophet. They offered him and his entire families Israeli passport to move them to Israel. That there in Israel, that prophet said that some prophets in Israel told them that there was a man in Akwete that will come and teach them their ways. That means it is your own way they copied. It's not the other way. Any day you become conscious of who you are, you go dey see yourself. You go know say even the Bible wey you dey read, na your story. I no go go into many things because if you see wetin dey write for Bible when Jesus dey do baptism, wetin you observe? They say in accordance with the Jewish tradition. But which Jew do baptism? Moses do baptism, Abraham do baptism, Isaac do baptism, Jacob do baptism. No, na Igbo dey do baptism. If you want to join Okonkwo Academy, the matriculation process na baptism. Idamini. Na we get am. Palm Sunday, they do Palm Sunday. I post something for my Facebook. People no understand. People wey start the Palm Sunday na Roman Empire. They get nkwụ, they get palm trees. No, na tradition wey our ancestors been dey celebrate in those days. We talk about a triumphant entry. When Jesus dey enter, dem dey throw palm leaf on the ground. No be Jewish culture. Tell me any Jew wey dey do am for Igbo land, dem dey do am. Even up to 1960s, 1950s. My papa talk say people wey dey send to overseas, wey been come back, the first doctors, the first lawyers, I mean doctors in terms of Western education, when they come back, the likes of Dr. Emuche, dem all those things from Dr. land, say dem dey throw palm leaf for ground, make these people dey walk. Na wetin Igbo dey do when eze mmụọ dem, great men, dey come, dey visit, dem dey throw palm leaf on the floor. It is our culture they copied. They copied from us. Now, another area wey people dey compare be say we are blessed like the Jews. You don hear where they say somebody papa is blessed like the son? No. Na the son, they say you are blessed like your father. It is an insult to say we are blessed like the Jews. Na Jews wey go dey say they are blessed like us. You know the meaning of blessing? You know wetin be blessing? Make I tell you, if you no know wetin be ngozi. When all the European people wey come our land, the Portuguese, the Dutch, the British, the early ones, before they started their propaganda, e get things wey all of them talk. Say this land, Igbo land, nobody big pass another. They dey treat everybody equally. Say they no see poor people. They no see homeless person. They no see prison. They no see police. Na the land, na wetin dem dey call blessing. A land wey poor people no dey. No be this ogbenye wey, ogbenye no mean poor. Ogbenye means people on social benefit. People wey no born pikin, people wey dey incapacitated, wey no fit work, community dey take care of them, provide everything wey they need. If they sick, doctor go visit them for house, treat them. That was the Igbo, the pre-colonial Igbo. Na wetin we dey call blessing. You dey talk of the Igbo soil. Anything wey you put into Igbo land dey grow. Any seed, you throway corn, you throway cashew nut, anything, kola nut, you throway, e go grow. Even if you go mix Igbo sand with cement, chop mango finish, put the seed there, the thing congeal. The sand, this way Igbo sand wey dey mix with that cement go give that mango seed life. Go there next 1 week, 2 weeks, e don grow. Na blessed land. Make I tell you another story. In those days, e get when Cherubim people wan send their leaders to Israel, to Jerusalem, make dem go do anointing, come back so that dem go do other people anointing. Somebody wey no be Igbo, na story wey dey tell me when I dey small, because I also go Cherubim. My papa go Cherubim. When wetin we go from small, na we enter, me I enter, we follow enter. They say that person see prophecy, tell Cherubim people, say make dem no go Israel. Say e get a holy place for Igbo land. Say dem dey call that place Omamba, Ugwu Omamba. In Okigwe, up till the time wey I leave Cherubim, na still there dem dey go for the anointing, for do any of these spiritual things wey dem dey do. Ugwu Omamba. That was some decades before dem dey go excavation for Ugwu Eni. Do you now see how spirituality, science, history come jam? Somebody wey no dey see that prophecy. Look at what we are doing to ourselves. Say Igbo people go from their land go Jerusalem, go talk the war finish, come back, come dey insult people wey dey pour libation. You talk to wall, write something for paper, put inside wall. Carry stone from Jerusalem, enter plane, come back. See, you go Holy Land. You no know say your land na Holy Land. In this studio, our major target na attack the mental slavery wey dey our people head, mind. We cannot have a civilized country when the people no know who they be. Do you know what it mean? Knowledge of self is number one knowledge. Knowledge of, with any people without knowledge of self will become slaves. Henry Clark talk say to control a people, you must control what they think about themselves. This revolution, Biafran revolution, wey dey happen, there are so many people wey wan destroy am. The people wey they call the children of the world, wey dey wiser, the white supremacists. Anytime black people dey do revolution, they wan liberate themselves, dem go push religion in. E happen for America. When black America, everybody, black intellectual, Marcus Garvey, na him lead that radical intellectual revolution. Black people come dey know who they be. Marcus Garvey, Evan Satima, James Baldwin, Henry Clark, Ben Yochanan, and many other intellectuals. White supremacists see how black people don dey liberate themselves, because once you know who you be, that's the beginning of your freedom. Do you know wetin these people do? These people push money to one man wey they call Elijah Muhammad. As they push money every day, media dey his house, all the major media dey his house. Then they project this man. This man dey insult white people every day, they call them devil. They say black people na gods, but say their main religion na Islam. You see how it diverted a very serious revolution with religion. Before you dey know, all the radical Africans, black Americans wey dem dey call themselves, dem come dey join Islam. Muhammad Ali, Malcolm X, Stokely Carmichael, many of them come join. Khalid Muhammad, all of them, with that energy wey they suppose use connect to their roots, African roots, connect to their brothers and sisters, that energy was diverted to Islam. Do you see how smart these people are? And na wetin don dey happen for Biafran struggle now, na why we dey shout. Before you dey know, slaves don dey reject their slave names, dey adopt another slave name. Somebody go say, "I'm no longer going to answer Smart or Michael, it's a slave name." You go begin answer Mohammed. You go begin answer Ibrahim. You jump from one slave master to another slave master. And what happened to that revolution? It was destroyed. But when Malcolm X visited Africa, his eyes opened. He go back come dey tell them say, "No, boy, we don make mistake." Wetin happen to am? He was assassinated. When Khalid Muhammad come go Mecca, the seventh time, when he come dey conscious, when he come begin dey read books, books written by the likes of Chancellor Williams and the rest of them, Destruction of Black Civilization. His eyes come open. He come back, come dey tell his brothers and sisters for America, "So, boy, they don make mistake." Wetin happen to am? He was assassinated. That is exactly things that are happening in Biafran struggle today. The children of the world, the white supremacists are pushing in money to divert our revolution. Make we begin dey claim say we be Jews. So that to destroy our identity. Imagine wetin dey happen to rats. Once you begin train rat, dey tell am say him be cat. Oh boy, na death e dey go. Because once the rat begin dey call himself cat, if he see rat, he go head, hey, he go wan hug them. Rat go take am do pepper soup. Na why we come do this program, because e get another documentary wey wan go on, wey they wan push again to tell Igbo people say they be Jews. I watch the Passover. Everybody dey sing, "Toda Rabba, Toda Rabba." But if you dey do New Yam Festival, those people go sit at home. If you dey do Ekpe, Ikoro, Mmanwu, those people no go come because they go say na evil. Our people are now changing their name to Chika, to Yaka, to Chukwudi, to Yadi. If you ask them what happened to Chi or Chukwu, they say na evil, na devil. Chai! See now, church agbasago. But we no go agree. Na why we dey do this program. If you listen, begin carry this message. Say, these people want to finish us. They want to take our identity and give us a false identity. Identity wey we big pass. Because nwa na-amụ nna ya, a child cannot give birth to his father. And na wetin we dey do this program. No vex too much, because me too, I been dey vex. Even if you dey talk about our gene, gene wey we get our body, our gene and these people wey dey for Israel today no be the same. In fact, if you even go to Israel, see how dem dey treat black people, you go cry now. In fact, they don dey tell our people, dem dey expel our people. People dey even dey say, "Okay, make una come." These people know who we be now. But we dey claim wetin we no be. Igbo people, stop am. See wetin dey do us there. The gene wey we get na L type. Na im we get, the gene wey we get, LICG type. Na im we get. Their own, they no get one gene. The most, and our own gene is a dominant gene. Go and add the dominant gene na im we get. Their own gene, most of them na NM gene. The same gene with European and white Americans. They get people wey get there wey share the same gene with Palestinians. E get people wey dey there wey share the same gene with the people of Yemen. E get people wey dey there wey share the same gene with people of the Kurdistans. This is people, no be race they be, na religious group. Na religious group. In fact, dem dey call the followers of Moses, Abrahamic people. Jew itself na yabbing name wey dem dey use dey yab people as at 17 and 18th century. Nobody wan answer am. Igbo people. Igbo people. Igbo people. Teta n'ụra. Wake up. And that story wey I go end now, before I dey leave Judaism, e get wetin happen for 2011 Feast of Passover. We dey feast as we dey eat. One old man wey be former Mossad, the man dey 90 something, his name na Ariel. Ariel, when I dey ask am his meaning, he say e means, I think, lion in Hebrew. You know wetin this man talk? When he dey ask us where we from, I come tell am. He say, "Which part of Nigeria you from?" I tell am say I be Igbo. You know wetin this man talk? This man talk say na me suppose spearhead the feast of Passover. Everybody begin laugh. Me sef dey laugh. We think say old age dey disturb the man. But rabbi and the deputy no laugh. I no understand that thing until 2 years later. These people sabi who we be, but we no know who we be. See Black Panther wey dey just finish. The general of Wakanda, Okoye, you think say na accident? Igbo person. When there was crisis, you hear wetin they tell am? They say, "You are our best. You are our hope. We are the hope of the black nation. We are the hope of humanity." Na here I go stop because this thing dey vex me. Take this message to other people because education will lead to freedom. Education is the light, not miseducation. Thank you. Take good care of yourself. Thank you for watching. Bye bye. Ebee ka unu si, Biafra? Ebee ka unu si, Biafra? Aga m ahapụ Biafra gawa ebe ọzọ ga biri. Aga m ahapụ Biafra gawa ebe ọzọ ga biri. Biafra ga-adị.